Fara, masha masha danki pa e oportunidat. Sigur, manera bo sa, Dakota ta na kaminda pa selebrá 75 aña dia 5 di yüli próksimo. I den kuadro ku esaki, e fin di siman aki ta kuminsá diferente aktividat ariba tereno di Sentro di Bario i Deporte Dakota. Nos ta kuminsá djabièrnè kaba, djabièrnè 8, dus weekend 8, 9 i 10. Nos lo tin, den kaso aki, bolas krioyas, deporte di bolas, mirando ku a solisitá pa loke ta e deporte forma parti di huntu di selebrashon. I en todo kaso nos a hasi esaki ora e pa nos di bario, nos a aserká tambe un persona di ku tin expertise riba e área aki i asina aki organisá e torneo aki. I nos tin ku bisa ku e inskripshon ya a sera pa loke ta bira kompetensia di bolas. Nos a haya 16 tim di damas i 18 di kabayero pa inskribí. Ku lo kuminsá e bataya for di djabièrnè 8, i pa djasabra 9 i djadumingu lo kuminsá aki tambe. Orario lo ta di 6 or te 10 or di anochi, pa loke ta bira e deporte di bolas. Mesun weekend aki tambe, mientras ku bolas ta tuma lugá ariba tereno di Sentro di Bario Deporte Dakota, pa 6 or di tardi djasabra 6 or, nos lo tin e Be Fun Walk. Be Fun Walk ta mas bien ja, ta un fun walk organisá pa habitantenan di bario, pa fanatikadanan, pa tur esnan ku ta sostené Dakota, espesialmente, pero tambe e por pa hende ku no ta biba na Dakota, ku tambe ke forma parti di selebrashon aki i ku tambe ke tin forma parti di Be Fun Walk. Por hasi esaki libremente, ta solamente 5 florin pa inskripshon i bo ta partisipá den esaki. Nos ta kanando den diferente kayanan di bario di Dakota, asina ku por konmemorá i selebrá tambe 75 aña. Anto, esaki ta tuma lugá fin di siman aki. Djadumingu, mientras ku nos tin bolas krioyas ta tuma lugá, manera nos a menshoná anterior kaba, nos tambe tin kompetensia di tim di basket den bario. Den Dakota, den dékada 90, nos pisa 2000, den komienso, tabatin hopi, hopi, hopi nan ku praktiká e deporte di basket den diferente kayanan di nos bario. I bo hasta mira e tempu ei ku tabatin diferente rings trahá den kurá di e mesun hóbennan aki muchanan ku tabata hopi kreativo tempu ei ta krea nan traha nan mesun ring di basket. Dus nos ke trese esaki bèk tambe e momento aki bèk di nos selebrashon di 75 aña i tambe e hóbennan lo partisipá, nos lo organisá un wega di basketball ku lo tuma lugá na Dakota Basketball Court, mirando ku e kancha di Sentro di Bario i Deporte Dakota su basketball court facility den konstrukshon, nos a usa e ora e Dakota Basketball Court ku tambe ta mas riba di Panaderia Dakota na skina, ku ta hopi konosí, hopi hóben ta frekuentá e veld aki tambe, dus hóbennan lo partisipá djadumingu pa ku e deporte di basket. Despues, nos sera loke ta bira e fin di siman aki, para